Barod? Barod. Bant â ni de. Dyma boom bang! Boom! Bang! Cyfres ffrwydro lle mae yna ddau dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol gwirion. A ni'n dau yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrigioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau ac hymegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri ydw i. A fi yw Zac. Well fi fynd i check o beth oedd hwnna. O, na, Zac, be ti di wneud? Sa'n mynd mlaen yn gloi. Reit, pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O Ysgol Bontnewydd! Habiba! Nefai! Elsie! Amy! Tom! Deio! Croeso i boom bang! Chi'n hyderus? Yndan! Ydych chi'n hoffi gwyddoniaeth? Yndan! Pam i chi mynd i ennill heddi te? Hadden ni mwy gwell. Da ni well, a gyda ni gwell mwydel. Wel, mae'n reswm da yn fy marn i. Disgrifiwch y tîm mewn 3 gair. Boom. Boom, 1. Talentog. Talentog. Ag edrych y ddel. Edrych y ddel. Edrych yn del. Oce, mae mathemateg ddim yn gryfder, ond fi'n teimlo'n dda amdano y tîm yma. Fi'n teimlo bod Boom yn eitha hyderus heddi, ond sut ydych chi'n teimlo? Mwy hyderus. Gwell. Mwy hyderus na nhw. Mwy hyderus ydych chi? Efo ti, Amy, fydd y boss heddi. Ia? Chi'n mynd i fod yn gwrando ar Amy? Na. Na? I fyny be mae'n dweud. Ydych chi'n ffrindiau gyda tîm Boom? Na, maen nhw'n rybys. Na, maen nhw'n rybys. Tîm mwy rybys. Mae'r ceg a'r cwmpa mas rhwng y tîm wedi dechrau'n barod. Wel, mae pawb moyn bod yn y brig a mynd nôl i Ysgol Bontnewydd fel pencampwyr. Felly, chi'n mynd i chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd, rai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Dyma'r tiwbiau sgorio. Fyddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rown chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf erbyn diwedd y gemau sy'n ennill. Ond newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. O ie, newyddion drwg iawn wedyn ni. Mae'r holl tîm sy'n colli yn cael splat gyda gems! Ond pwy fydd yn ennill? Tîm Boom? Neu tîm Bang! Ond bant â ni. Ni gyd yn gyfarwydd gyda'r game operation. Fi yw pencamp yn y tŷ ni. Wel, ti'n mewn war y fersiwn supersize? Supersize, wrth gwrs. Wel, mae'r gêm yn syml. Na gyd sydd angen yw ymanedd a sgil i dynnu'r offer o'r corff. Colin? Colin, ti'n clywed fi? Na, dim byd. Mae fe'n cysgu'n drwm. A tîmau, chi yn erbyn y cloc, felly sdim lle i oedi, ond mae angen bod yn ofalus. Os chi'n cyffwrdd o'r ochr, fydd Colin a'r chwaraewyr yn cael sioc. A ni'n ychwanegu 5 eiliad i'ch amser. Offer diogelwch mlaen bawb. Tîm Boom sy'n gynta, mae'r llawdriniaeth ar fi'n dechrau mewn 3, 2, 1. O, dechrau Oedd da. yna mor gloi. Syth mewn. Pa'n ti'n mynd Lle am? ti'n mynd? O, i'r galon. O! Iawn, mae'r galon mas, da iawn. Yn ogys, yn ogys. O, Elsie mynd am y fraich nesa. O! O, ia! Ia, da iawn, da iawn. A nawr mae'r stwmog yn wag, ond sioc i Colin. Mae yna tensiwn yma. Da iawn. Habiba, si wrthi. O! O, lygys! Le ti'n mynd? Ti'n mynd lawr? Ie. O, Ti wedi da cael un iawn. byd. So? Chi ar yr un tîm. Chi'n neud yn dda. O, mae Rein. Waw. Ie, na fe, a gweithio fe. O, lygys!
Oedd hwnna'n rili dda. Oce, un ar ôl. Oce. Chi bron fyna? O, na, ia. Mae'n iawn. O! Right. Colin, drian. Ti'n iawn. Ie, da iawn, Colin. O, na, ti'n mynd yn mewn. Oce. Da iawn, Team Boom. Boom, wnaethoch chi'n wych ond bang. Ydych sgiliau chi cystal? Gawn ni weld. Mae'ch amser chi yn dechrau mewn 3, 2, 1. O, yn syth am y galon, Amy. Da iawn. Da iawn. Dechrau. Tal. Dechrog. O, Da iawn, Tal. Ie. Mae'r gwddf yn glir. Waw, Da diolch. iawn. Arbennig. Anogys. O, Da iawn. anogys. Mae fe mas. Na beth sy'n bwysig. Waw, Tal. Da iawn, Tal. Dim problem i deo gyda'r glin chwaith. O, mae hwn i weld yn anodd. Da iawn, Amy. O, anogys. O, anogys. Ofnadwy. O, deo. Da iawn. Un ar ôl. Hyn? Oce, cymryd amser nawr. Dyma'r un bwysig. Falle bydd hwn yn ennill y cystadleuaeth i ti. Just canolbwyntio, oce? Daniel. Dim panic, oce? Paid panico! Aled! Sorry. Just canolbwyntio, oce? Just paid cyffwrdd e! O, ti nes i'n cyffwrdd e! Ie, sain baio. O, na, Amy! Just... Canwn cwl! Da iawn. Nes ti ne, da iawn. Aled ddim helpu chi fyna. Na. Sorry, o'n i just yn teimlo bach yn stressful. Nes ti neud ardderchog. Dwylo llonydd yn y gêm gyntaf ar y cyfan wrth dynnu'r organau o'r corff. Ond colin y claf yn cael sawl sioc sy'n ychwanegu at amser terfynol y ddau dîm. Dim ond 18 eiliad sy'n rhwng amser tîmau Boom a Bang, ond pwy sy'n mynd â hi? Oedd eich sgiliau yn arbennig fyna, da iawn tîmau. Ond y cwestiwn mawr yw, pwy nath ennill y rownd gyntaf? O, ai dîm Boom? Tîm Bang! Wel, yn ennill y rownd gyntaf, mae tîm... Bang! Da iawn chi! Cochi, gewch chi fe gyd! Tîm Bang, chi sydd wedi ffrwydro ar y blaen, ond gall unrhyw beth newid yn y labordy. Ymlaen at y gêm nesaf, ie? Ie, bydd angen rein arno ni, Heledd. Achos fi a ti sy'n chwarae nesaf. Ti'n barod i gothi? Oi. Ie, ti yn erbyn fi a tîm yr un i'n helpu ni. Pam yn ni angen sychwr gwallt? Gwyddoniaeth, Heledd. Wastod gwyddoniaeth. Beth yw'r her, de? Cludo'r peli ping-pong ar hyd cwrs rwystrau yw'r dasgu brofi theori benwli. Gan ddefnyddio peiriant sychu gwallt i gadw'r peli dan reolaeth ac yn yr air. Waw. Mae'r air cyflym sy'n dod o'r sychwr gwallt yn gwthio'r bêl lan, ond dysgyrchiant yn ei wthio lawr. Felly dyna pam mae'n hofran. Ond hefyd, mae'r gwahaniaeth gwasgedd air rhwng yr air cyflym a'r air llonydd sydd o'i gwmpas yn creu wal amweledig o gwmpas y bêl, sy'n golygu bydd y bêl yn symud gyda'r sychwr gwallt. Ac yn yr achos yma, arnofio am ddigon hir i daclo'r rwystrau. Beth? Tîmau, mae Heledd ac Aled angen eich help chi i rasio. Bang! Chi nath ennill y rownd gyntaf, felly chi sy'n cael dewis pa gyflwynydd i chi eisiau cefnogi. Enw, naill ai Heledd... Neu A... Chi'n barod i ddangos? Oh! Tîm yr enillwyr. Tîm Boom, chi gyda fi, ond peidiwch â phoeni. Ni yw'r tîm air ithrol. Air ithrol. Na. Chi'n hoffi'r jog yna? Tîm Bang sy'n gynta. Barod? Mewn 3, 2, 1, ewch! O, da, Amy. Dechrau da! Waw!
Da iawn, trwy... Ti'n rhoi llaw ti trwy'r trwy hwp. fe? Cadw! O na, o na! O, mae Heledd syth arni. Okay. Bel bob Mewn fan tro. A lwcus tal. O gwmpas y polion. Da iawn, Tal, da iawn. O. Maen nhw'n neud yn da, fi'n meddwl. Trwyddo. Condeo. O, da iawn. Da iawn. Bron! Iawn, Deo. Go on, Deo. Da iawn. O, mae fi'n mynd yn gyflym. Da iawn. Heledd, go ti yw e nawr. Go ti yw e nawr. Ti'n neud e, Heledd? Pro. Wedes i. Beth yw'r techneg yma? Fi ddim yn gwybod fe. Llaw fi'n tyma bach. Sneb arall yn dal gyda dwy law. Woohoo! Da iawn. Cloc! Boom! Mewn 3, 2, 1, amdani! Da iawn. Da iawn, Da Efain. iawn. Dechrau da. Mae y gwyddo'r benwli o wasgedd aer uchel ac isel hefyd yn helpu esbonio sut mae awyren yn hedfan, ond mae lot o wyddoniaeth arall ar waith fyna hefyd. Rwng y polyn. Na fe. O, pa i poli? O! Nôl i'r polyn. Ie, da iawn ti. Da iawn. Fifa, barod? Mae'n iawn. Pa bron yna. bron y fod na? Da iawn, mae'n ffain. Na fe, da iawn. Mae'n iawn, pigo lan. Nôl i'r hwp. A'n lwcus. Na fe, da iawn, can ymlaen. A help. Nôl. Na, mae hwnna'n ffain. Ffain gron i Heledd. A wedyn, troi y hwp. Dod o fe! Dros y hwp. Ond Elsie. Ti'n iawn? O, da iawn. Da iawn, Elsie. Ei, ni'n nes o'r un techneg. Da iawn, Elsie. Da iawn. Da Oh my iawn, God, fel Elsie. robot. O, yes, iawn, sori. Nes i am y... Trwy'r hwp. Am y trwy'r hwp. Nôl i'r hwp. Theori benwi ar waith ar y cwrs rwystrau. Roedd un tîm ar dan yn y gêm yma tra bod y tîm arall dipyn ar ei holi. Ond ai fi neu Heledd fydd yn dathlu. Fi'n meddwl bod fi'n gwybod. O, nes i really joio'r gêm yna. Ie, ti'n gweud, o, ti'n gwibio, ti'n bron yn deifio trwy o hwp. Ie, ond y cwestiwn mawr yw, oedd e'n ddigon? Pwy sydd wedi ennill? Efe tîm... Boom! Yes! Neu dim bang! Yes! O, Allai gadarnhau, mae'r enillwyr yw... Fi a dim bang! Wnaethoch chi ddewis y cyflwynydd gorau? Dyna i gyd? Ie. Cyflwynydd i gyd? na, go on nawr, gwylio lawr. Ni'n heiddio, wnaethon ni weithio'n galed, dy fe? T'ma beth, fi'n teimlo fel fi wedi gadael tîm Boom lawr. Ac am y reswm yna, fi'n mynd i roi bach o hylif i chi hefyd. O, whoops, fi wedi cwmpo. Sôn o'n deg. O, dig, smig. Yn y rownd nesaf, gwylwch y clip yn ofalus achos bydd rhaid i chi ateb cwestiwn ar be chi newydd weld. Ond dim ni sy'n gofyn y cwestiwn na wneud y ffrwydradau mawr. Na, so nhw'n trysto ni. Maen nhw wedi cael arbenigwyr mewn. Zac a Peri, draw atoch chi. Hei, Sac. Wow, Peri, cadw draw, gallwn ffrwydro unrhyw funud. Bin sbwriel. Dim ysbwriel cyffredin sy'n yn bin ma, Peri. Wow. Sac, beth ti'n neud efo'r peli na i gyd? Byd. Sac. OK. Fi am creu ffrwydrad peli ping-pong perffaith. Mae botel o nitrogen hylifol gyda fi fan hyn. Ni'n mynd i roi e i mewn yn y bin a peli ar ei ben. Pan bydd y nitrogen hylifol yn y botel yn ehangu, bydd e'n ffrwydro gan daflu'r peli i'r awyr. Ond pan mae'na ddŵr yn y bin? Mae un bin llawn dŵr cynnes a'r bin arall yn llawn dŵr oer. Wyt ti'n meddwl bydd tymheredd y dŵr yn cael effaith ar ba mor gyflym bydd y ffrwydradau yn digwydd? Felly ras y bins di hwn, a'r bin dŵr cynnas neu'r bin dŵr oer wneud ffrwydro gynta, ne, dim gwahaniaeth o gwbl.
Peri, sy'n digwydd? So, di roi'r boteli yn y bin eto? Waw! O, tra da chi'n dyfalu, da ni'n mynd i glirio'r peli yma. Felly, ai'r bin dŵr oer neu'r bin dŵr cynnes fydd yn ffrwydro gynta, neu ddim gwahaniaeth. Trafodwch. Reit, be chi'n meddwl? Y bin gyda'r dŵr cynnes neu'r bin gyda'r dŵr oer? Cynnes. Cynnes pam? Cos da ni'n meddwl fydd y stem o'r dŵr cynnes yn gwneud yr peli fynd yn fwy uchel ac wneud yr botel am mwy. Da iawn, ie. Mae hwnna'n swnio'n gret i fi. Da iawn. Mae bŵm yn hyderus iawn, ond bang, beth yw eich penderfyniad chi? Dŵr poeth. Dŵr poeth? Wel, gen i weld os i chi yn gywir. Zac a Peri, ffrwydrwch y bins! Wow! Y bin gyda dŵr cynnes sydd wedi ffrwydro'n gynta, mewn 11 eiliad. Pa mor hir fydd y bin gyda dŵr oer sgwni? 23 eiliad. Nath yr adwaith bendant cymryd yn hirach, ond ysgol ti unrhyw syniad pam? Drych ar y bin, mae'n di ffrwydro i ddarnau. Mae'r hew di arafu'r adwaith, felly yr enillwyr ydy yr bin hefo'r dŵr cynnes. Nitrogenius. Gewn ni action replay o hwnna. O, fe'n edrych fel bod nhw'n cael gymaint o hwyl yn neud hwnna. Sa'n gemi genus o gwbl. Beth bynnag, mae'r ddau dîm yn ennill! Waw. O, mae'r pethau'n agosau, ond gall unrhyw beth newid yn y labordy. Hei, Heledd, mae joc dy fi. Na, mae hwnna'n dda, Beth mae sgerbwd yn ei weid cyn bwyta? Sa'n gwybod, be mae sgerbwd yn ei ddweud cyn bwyta? Bon appétit. Bone fel asgwrn yna. Chi'n deall? Diolch byth am y gloch, ond nag alarm tân yw hwnna. O na, mae'r gloch yna yn golygu un peth. Ie, rownd bonus super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. Ie, cwestiynau cyflym sydd yn mynd i ffrwydro'ch pen chi. Mae'r ffeithiau yma yn anhygoel. Y tîm sy'n gweiddi enw'ch tîm yn gynta sy'n cael ateb. Tîm Boom! Waw, Fi'n meddwl bod nhw'n barod i ateb. Oedd yna'n dda. Tîm Bang! Bang! Banta ni. Ar ba ran o'r corff mae'r asgwrn lleia? Boom. Clust. Cywir! Da iawn! Sawl llythyren yn y gair ymenydd? Bwm! Boom! Saith. Saith! Da iawn! Beth sy'n cael ei storio yn y bledren? Bang! Bang! Pi. Da iawn, cywir! Ie! PP! Mae'r ysgyfaint chwith yn fwy na'r ysgyfaint dde. Bang! Gwir neu gelwydd? Cywydd. Na, gwir yw e. Mae'r ysgyfaint chwith yn fwy... O'n i ddim yn gwybod hwnna. Waw! Sawl calon sydd gan octopus. Bwm. O, ie, go on, boom. 2. Na, 3. Wel, lwcus. Sawl llythyren sydd yn y gair colidyn? Bang! Bang! Saith. Cywir! Sy'n llafu alferchog. Rwyt ti tua 1 centimetr yn dalach yn y bore nag yn y nos. Gwir neu gelwydd? Bwm. Bwm! Gwir. Da iawn! Da iawn. Oherwydd bod y cartilage meddal rhwng eich esgyrn yn cael ei wasgu a'i gywasgu yn ystod y dydd. Waw. Beth yw swydd y stwmog? Oeddech chi ddim yn gweud boom! Ni ddim yn ysgol. Triw a bwyd. Gwych! Da iawn! O! Dyna ddiwedd y gêm. Felly, pwy sydd wedi ennill? Efe tîm boom? Neu dîm bang!
O, ni'n aros am y canlyniadau. Mae ddi'n hollol gyfartal! Hei Heledd, ti erioed yn meddwl pa mor hir mae bwyd yn symud drwy'r system dreulio? 24 i 72 awr. OK. Wel, o ti'n gwybod bod hyd y cylidyn bach dros bedair gwaith yn fwy na hyd y cylidyn mawr? Na, o'n i ddim. Wel, na fe de. Hei, mae hwnna wedi rhoi syniad da i fi am gêm. OK. Yn y rownd nesaf, mae'r tîmau yn tynnu cylidyn o'r bol. Raff mewn pwll. Ie, hwnna hefyd. O, a mae Raff wedi clymu. Y tîm cyntaf i ddadglymu'r Raff sy'n ennill ac yn yr amser cyflyma. Ie! Ond y cylidyn mawr, ie? Sdim digon o raff da fi i wneud y cylidyn bach. Offer diogelwch mlaen bawb. Mae raff y cylidyn yn llawn clymau. Pan fydd e wedi datod i gyd, byddwn ni'n gweld pa mor hir yw ein cylidyn mawr. Ond sdim clymau yn ein cylidyn go iawn, neu fydd y bwyd ddim yn gallu treulio drwy'r corff. Reit, mewn 3, 2, 1, amdani! Mae'r bwyd ni'n neud fwyta'n teithio i'r cylidyn bach, lle mae'r maeth, y pethau da, yn mynd i mewn i'r gwaed. Yna, mae'r gwaed yn cludo'r maeth da o gwmpas y corff, ond mae'r gwastraff sydd ar ôl, sef y pŵ, yn teithio i'r cylidyn mawr ac yna yn dod allan o'r pen ôl. Da ni ar 5 ni. Ydan! Da ni bryno gorffen. Na. O'n i jyst yn digwydd fel anu nhw. Be ti'n neud Aled? Sori, mae'n wedi rhoi row Mae i di fi. helpu chi gormod. Fi'n ofn o, Heledd. Da iawn, da iawn. Cofio, ras yw e, come on! A pwy sy'n ennill? Da iawn, mae rhaid gweithio. Mae rhaid gweithio. Mae'r cylidyn bach yn mesur hyd at 7 metr ar gyfartaledd, sydd deir gwaith a hanner yn fwy na thaldra Erling Haaland. Bon appetit, ie? Bon appetit. Mae hwnna'n ddoniol. Please, Aled. Bon appetit. Aled, sneb yn helpu jokes ti. Mae fe'n joio fe. Mae fe'n dianne. Wel, tîm Boom sydd wedi gorffen gynta, ond bydd hynny'n golygu dim os nad yw'r clymau i gyd wedi datod. Pa dîm fydd yn hawlio'r hylif? Wel, gêm a hanner! Ond fi eisiau gwybod pwy nath ennill. Mae'r tîm sy'n ennill yn cael 2 jwg. Yr enillwyr heddi o Ysgol Bontnewydd yw tîm... Mae nhw'n hapus iawn. Ie, ond dyn nhw ddim yn hapus iawn draw fyna. Chi sy'n cael y gynsh! Fi'n ffili aros a byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o arbrofion gwyllt. Lot o fes a gemau gwyddoniaeth gwirion, ac os ych chi moyn mwy o Boom Bang, ewch i wylio ar FFRWYDROL a BBC iPlayer. Ta-da!